Chasal horo haste police ni DG Anurag ni twidulmung bai Rajakhor Aguli ni Dalbidal amchaio buthroka police ni jumbo team. Haste ni tong kwchangno mwthangwi narwknani naharmungo police ni abo hai saktarmung hinwi sakha haste police ni kuchuk ojamarok. Bangladesh hani tongkhor hamyano twiwi chasalo haste gwnangwi social media ni bisingtwi kaisa audio message pirjakmani. O patimung police ni mokolo kwlai kheno social media twi khe message pirnairokno rangdama khlaikha haste police. Paithago o patimungno twi khoroknwi borokno arrest khlaikha airport thanani police. Abo hai kheno o patimungo kwrwngjak kubun borokrokno romnani bagwi habo ongkhorjak police. Abo hai tongkhoro chasal horo haste police ni DG Anurag ni twidulmung bai Rajakhor Aguli ni Dalbidal amchaio buthroka police ni jumbo team. Haste ni tong kwchangno mwthangwi narwknani naharmungo police ni abo hai saktharmung hwnwi sakha haste police ni kuchuk ojamarok. Aboni loge loge haste haktor tei communal issue no twi social media o hamya post tei kubun borokrokni hamya voice message share khlaiya tongnani bagwi haste ni joto lukurokno koimung narwkha haste police. Rajakhor Aguli ni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.